i le agaga fiafia ua loaloa foi aso o tatou a le mafuta. Ia lea ua tuu atu lava lau Afioga se i uma lelei ou faiva o ou pue vaea loa ma oe i se taimi. Malo le soifua manuia i lau Afioga. Ia, i le agaga faaaloalo, Savea, ia, ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu ia te oe le uso. Ua vaeseuga taimi ta te le fetalanoaai aemaise foi le le fevaaiai ona e fai foi o lou saunoa mai o te pisi, a o te lou sili atu foi lou pisi. Ia, e faatalofa atu ai i le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao na liugalua, paga uma a le tatou leitio faasalalau o le Tanoaava. Ia, e momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo ona o lea faatoa toe maua le ta avanoa Savea. Ia lava. Faamalulu atu foi o lea lava e sagatonu lou finagalo, ioe, faafetai i le faamamulu mai o au se i tautapena. Ia, taalolo ia paia i sa ma faiga o ou mamalu faale-Malo ma mamalu faale-atunuu, ae aumaia le tofa, ia, se i faafeiloai i lo tatou atunuu ma lana tapuaiga ua loa ona faatalitali mai, ia, ma folafola pea, folafola pea, a o lea la faatoa mau, ma aumaia le tofa i lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai. I le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i le paia maualuga o Samoa i ona tulaga faalupea, ia, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, i mamalu faale-atunuu, mamalu faale-Malo, ia tainane mamalu faale-Talalelei. Viia le Atua, ua maua lenei laolao taua ua ta toe feofaofai ai foi Savea i luga lava o le upega lenei o faamatalaga sa asa ai le gasu o le taeao. Ia lava. Aemaise foi le tele o tala ma upu sa tatou talanoa ai, ia a o agai le atunuu e fai lana faiga filifiliga. Afai loa ua e silasila Savea o lena ua malaga atu le tatou taitai ua ae manuifaiva, ia ona loa lea ua amata ona gase ifo i lalo le tele o le pisi o galuega ma faiva. Malie lava. Ae faafetai lava i le tamaitai o Manu ua valaau tonu mai lava faatoa ou foi mai Savaii. O le mea tau. Lelei, ua leva foi na loma atu se taimi fia mafuta atu fai i le alii o le itu. Talofa. Ia, po o le afioga foi ia Peseta Taimalelagi, tofa ia Savea, ona o le ta polokalame, e le mafai lava ona galo. Ia O lea lava sa fai lava tulaga foi o faiva ma tiute ma galuega, ia ae naunau pea i ai se taimi. Malo. Ia na tatou fesilafai lea. Ia i ai la le aso. Malo le soifua manuia, matau atu o lo o tumau pea le soifua laulelei i lau tofa i le alii o le itu po o lau tofa Lavea, ia aemaise foi ou tu tafaitoa e fia. Malo le soifua manuia. Alo, lagi e i lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga foi i le Taitaifono. O le agaga fiafia, ia matou te taputapuai atu lava i outou faiva, ia aemaise foi ua avea lava foi le alaleo a le Ekalesia, le EFKS, ia ma laulua faasoa foi ma le fetalaiga ia Tapuala, ia o lo o puepue maua atu ai ia le tele o mea, aemaise o le pisi o lau Afioga ma le agai i luma o poloketi ma le tulaga o lo o i ai ia atinae i totonu o le tatou atunuu. Ae ta te le i see la i le vaega lena, o ia te au ou te iloa o lena e tou te feiloai pea i le telefoni ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. O lo o manuia le Afioga i le Tamaitai Palemia. O se mafutaga matautia a Laauli a le Malietoa. Lau Afioga i le Minisita, leaga le mea e faaneenee ma mimita, o le fofola o le kapeta lagumumu ae savali ma faafio ai ia le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe. Ia, ua e silafia Savea o le tatou galuega na fauao faupo. Ia lava. Sa tatou tulivaea i le Atua mo le faamoemoe ina ia tu. Ia viia le Atua ua maua si ona avanoa e alu atu ai e fai isi fonotaga faava o Malo. Ia ma alu atu e fai sana malologa, o le mea tonu lena. Ia ae ua lagona le faagaeetia Savea, e avea ai lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele i le paia ma le mamalu maualuga o Samoa o lo o ee ma papaaao i Aukilani, Wellingtone ma Niu Sila atoa. Ia ona o tapenaga o lea lava matou te alu lava i le fale tapuai ma fale maitau. Ioe, viia le Atua, e tele taeao e le lau taeao, e tele foi aso e le lau aso, ona o le tala faasolopito. Ia lava. Ua le gata ua tulai se tausala muamua o si o tatou atunuu. Ia ua tulai mai se taimi umi foi sa feagai ai le itupa o tatou, Savea. Aua o lea la ua see nei le O lea ua see nei le faalau i le itupa o tina. Malie la. Ioe, ia ae ou, a ou vaai atu loa i lou tulai foi i lou tulai masani. Ioe, ua ou vaai atu loa ia atoa ai foi ma nai nisi o Ia, ua ou vaai atu foi ua, ua tala le faalau. Ioe, ua tofu lava le tagata ma lana matafaioi e toso le aulapauta ma le aulapatai ina ia matagofie le taunuu atu o le Taitai o le Malo. Ia viia le Atua i ia mea uma. Malo, faafetai. Faafetai le tali faaaloalo, faafetai le tali faatamalii. E ta te lagona foi e fai foi o lo outou lagona i ina, a o lou foi nofonofo atu i inei ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Se viia le Atua. Ia lava. Aua e silafia foi o le ta tu ma le ta aganuu e le toe tuua lava ni mea pe a oo i le taimi e faaosofia ai Ia lava. moe aluaga i le tapuaiga, ia aemaise foi le faaaloalo masani a Samoa. Ia. E maeu le matou matau atu, Savea. Alo, tai, o le pei o le agaga lena, o le aso lea, o le aso o loimata ma le faagaeetia o tagata. O lea foi la ua tulai mai le isi faafitauli, ua faafuafua lagona o tagata i le lē papai mai. Ua le maua se avanoa e papai ai ma faatalofa se i fusi a o se kisi foi ma se pai atu. Ioe, o le mea lena ua tulai mai. Ioe. Ona faasea mai lea ia i matou, ua le iloa po o ai e faia le schedule a le Afioga i le Tamaitai. Ioe. Ia, e silafia, ua ou vaai atu ua amata ona fia maua sana malologa. Ia, e le i maua la se fesootaiga, na o le matou mataitu atu lava na ou valaau atu lea i le vaega fai atu, vaai, fua lona malosi. Ia. A i ai nisi e tau lava na, ia lava pea lana malolo e malulu le atunuu. E le fetaui ma le tatou tau, ia ae faamalie foi le atunuu. E le uma le faiaso o le alii. Ae fai ma, fai ma fai sana malologa. O lea e le i oo lana fonotaga i Rwanda le mea na afio atu ai. I le isi fonotaga sili a le Malo Aufaatasi la e faatali mai. Rwanda. Ia ua matou matau, ia e fai o outou ina, ia tali faaaloalo i le tatou o o Panimarama. Ia lava. Ia ou vaai atu, ua matuai afio ifo lava Panimarama. Ia ua toe o atu foi le loi Wellington, ia oka. Ia, viia le Atua, faafetai le tali faaaloalo nai a tatou alo foi ma fanau i tulaga uma ma le matou matau atu. Ia, e le o nisi, o le afioga i le matua ia Leasi, le susuga i le Papalii Tele, sa talimalo ma lagona ai foi le faagaeetia i le vaavaai atu i le la, i le la itu. Ia, o mea lelei, o mea ia sa ou maitauina, Susuga i le Laauli o le Malietoa, o mamalu ma ese foliga o le tamaitai, a ma ese foi i so o se taimi o lana saunoaga, e matuai e ofo tagata, a, e lagona e tagata le uluulu matafolau o le upu i totonu o le loto ma le agaga Laauli. Ioe. Ia, ua e silafia e le se tamaitai e toe tau faafuluina, Savea. Ia lava. O le tamaitai e tafai ona gafa iā Samoa atoa i aiga e fia. Na matou maua le mea lena ina ua matou savavali faatasi i tatou road show uma ia na alu. Ia lava. Ia na matou iloa ai lea, o ona aiga uma na latalata ma taumamao, ua matuai omai faatasi. O le matou savaliga i Savaii atoa ma Upolu, ua i ai le tulaga lena pei ua toe fafagu i luga ia, tulou lava foi ia, ia atutia o le atunuu ina ua matou savavali ma le Afioga i le Sao Faapito. Ia lava. Ia ma e le natia na toe sau lava ma talatalanoa ma tuumumusu foi. Fai mai Laauli, matautia le mea lea ua toe oo i ai lou, lou aiga ma mea uma i le taupati mai o tagata, o nisi foi o ona gafa, ua seasea foi toe osia. Ae pei o le tafai mai lena. Ia ma e lau vaai atu foi i le puipuiga foi a le tatou itumalo Lotofaga, ia, na o le agaga lava faafetai. Ia ma o le taimi lava o le taimi. Ia lava. E le toe i ai foi se isi taimi e faatupu ia ai nei mea, a o maua le avanoa e asiasi atu ai se i mili tino ma pai tino o le tatou atunuu. O le tou mea lea na fai, o talaatu anapo ea. Ia. E mea faaiu lea, le fono faaiu lea sa fai. Na ou maitaua lelei, afa itula lelei na alu ese mai le Sao Faapito ma le stage. Ia. Faatoa oo mai le taavale. Ia, o le mea lena ua tupu. Ua le mafai le, ua le mafai le o ifo o tagata, ia la tuu i fea e le o le tatou Palemia. Ia lava. O le nana tonu lena o le militino ma paitino. Ia lava. Ia ma pue ata aua e le toe i ai foi se isi taimi. Sao ai le upu e masani ai ia tatou o Faleupolu, e maua tupe, maua toga, maua meaai ma taumafa, ae le toe maua le avanoa ma le taimi e faatino ai. Ioe. Malie lava. Ia, o le, o le agaga lena o sa ta vaai lea ma le matamata ma ou nofo ma toe faavasega i lou mafaufau. Talofa e, faafetai i le galuega, le platform sa faufau o lea ua tulai mai ma ae manumalo outou faiva, a o tapuai pea le atunuu. Ta talanoa i le tulaga o lo o i ai se tala lata mai i le Koviti, a o faagasolo pea ia le tatalaina le mu o tatou tuaoi, ia faapea foi femalagaaiga toe foi atu i le atunuu. Ia, o le taimi lenei ua matauina le tulaga ua moumou malie ese atu lava. O fuainumera sa tatou talanoa i le tai 100, 200, 300 i le aso, o lea ua talanoa i le va o le 50 ma le 70 tagata. Ia ina ua tatala la le mea lea e le toe faia ni nofo vaavaaia ma tulaga foi o le faamalosiga lava o tui, ia ua mama ai loa le avega pei ua lafoai le tulaga o le soifua foi lea sa i ai le popole, ia ma le atuatuvale, ia ma le tulaga le mautonu. I le tulaga lava la ia na aumai e afioga i alii fomai le latou assessment, o le taimi tonu lava lenei e ifo ai le faamai, ia ma lea la ua tatou taunuu i ai. O i ina foi Savea lea e fua i ai tapenaga uma lava a le tatou Malo. O lea sa taumafai e leaga e le mafai ona toloa umuloa i le tatou sisigafua. Ia ua taumafai e tatai mai lava ina ia oo loa i se aso, o lea la ua taupule le aso lea o le aso 1 o Aokuso, ia ma tala uma loa ma faitotoa e ulufale aloaia mai ai le malu o le lalolagi i si o tatou atunuu. Ia, ma tuu atu ai loa ma fuafuaga uma lava o le tapenaga o le tatou tutoatasi mo le tasi le tausaga atoa. Ia, ma le faamoemoe o i, o le a ifo ai loa le tulaga o le faamai i le isi step. We are now in the chapter o le faamaui, ia ma alu atu ai lava. Ou te iloa foi pei na oka, Savea o matou nei nana e silasila mai e 2 tausaga o faaaugagase le mea lenei o le popole ma le atuatuvale, le tulaga o le tatu, le faiga o le tuliga o le tui o tamaiti ma alo ma fanau, ia aemaise foi le tulaga o le aafiaga o e sa aafia o le malaga mai i nei e taofi mo le 7 aso, 14 aso, 21 aso. Ma e le laitiiti le tatou tupe na ave. O lea tatou te talanoa i luga o le 20 i le 25 miliona. Le tupe na alu uma i tapenaga uma nei o le soifua maloloina. Malie. O taimi o le aufaigaluega, ia, e ui lava la ua tatou taunuu foi i nisi o le paia ma le mamalu si o tatou atunuu ua fano le soifua. Ia, ae o lo o i ai pea le tulaga o le fuainumera, leaga o isi na maliliu, e le o ni maliu e connect agai related agai i le Koviti. O aafiaga lava masani o nai o tatou tama ma tina matutua, ia o lea sa i ai le mea foi lea o le o gasegase masani, fatu, kanesa, toto maualuga ma mea faapena. Ia, ae o le taimi lenei Savea i lau faafesili, ua le toe talanoaina le Koviti. O lea ua matuai sui atoa le mindset a tatou. Ua faasolo polokalame a le Malo, Aukuso, Setema tatala uma mea, tatou foi i le mea sa masani ai, faafou faletalimalo, tatala alavaa, tatala uma mea e le toe pulea e le Malo le gasolo mai o tagata, tuu atu i kamupani vaalele, fai e latou tiute ma faiva, ia normal le felauaiga, ia normal foi le tulaga o le feoaiga, ia aua ne i toe taotaomia se mea e tasi. O aoga, ia lea ua outou silasila mai, ua faasolo aoga i le tulaga sa masani ai. Faapena foi la le feoaiga i inei, ua le toe loka matou. O lea ua matua matala alatetele, matala faleoloa, matala alavaa, ia ma matala uma lava nisi o fuafuaga. Ae se i toe tou toe faataavili le tamaoaiga Savea ua tele tele le Malo. Tele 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 lava le aafiaga mo tatou i le faataavalega talu mai le Koviti. Malie lava. Malo, faafetai, taua tele, aua o le agaga fia faafetai atu lena i lau Afioga i le Minisita ma le tou Kapeneta, faapena foi le Komiti o Tapenaga mo Faalavelave Faafuasei i lo outou lavapapale o le tofa mamao, aua, ia, e le o misi lava ma ni faitioga e avatu i le Komiti, avatu i le Malo, avatu i le Kapeneta, a o lo outou silafia lelei le taimi e faatino ai lea mea ma lea Tulafono ma talatalaga. Faatasi ai ma le mea o le vaega lea e masani ona ou talanoa i ai, le mental well stability ma le well being o tatou tagata i le faaletonu i le gasegase o le mafaufau ma le tele o isi faafitauli e le manaomia i ituaiga taimi faapenei. Ioe Savea, o le tulaga lena sa faapopoleina ai, ua savali tatou i le 3 tausaga o tatou o i le mea lea. I mafaufauga o tagata, ua tauau ina ese le lalolagi lea ua tatou, leaga tatou te le masani i lenei mea o le lokaloka. Tatou te le masani i lenei mea o le taifo o le 7 ua i le fale. Tatou te le masani i le ta o le 10, ta 11 ua tapuni faleoloa. Tatou te le masani i le mea foi lea sa tatou le mafai ona feoai. O le feoai atu i ina sa tatou i ai, Savea ae le i tapunia le alavaa. A fealu nei ai i Niu Sila, pue lava le vaalele le alu atu nei. Peitai, ua 3 tausaga. 3 tausaga ua matuai lockdown uma le mea atoa. Ia ae ui i lea, ou te talitonu lava e tutupu mea uma mo mea lelei. Malie lava. Atonu sa tatau pea ona i ai le tatou faaeteetega, ona o le faaeteetega ina ia aua ne i i ai nisi e aafia tele. Malie. Aua ne i oo i le tai 100+ ia sa tatou aafia i faamai o le misela ma isi mataupu. Ae ua manatu, e sili lava le puipuia nai lo le togafitia. Ma o le tulaga lena lelei lena ma le tulaga ua toe faafoisia, aua e silasila i nai fanau aoga, 2 tausaga o struggle. Tele le aafiaga, tele tele le educational system, o kuata, o pili, o suega, curriculum, tele tele. Ia ae faafetai i le Atua, o lea ua amata ona toe faataavale, tau ona oo atu i le faaiuga o le tausaga, ua back to normal. Malo. Ia ae pei e faapena se lagona, e fai foi la o le tapenaga a tamaiti, ia a o le tapenaga mo nai faiaoga. Malo. O le isi vaega sili ona taua, ua aoaoina Samoa ma le ma o tatou tagata i le taimi lea o le Koviti, ina ia tatou ola ma ola faatasi ma le Koviti ma lona puipuiga, ua i ai lava le lapataiga o le saogalemu o oe ma lou aiga o lo o i ou lima. A o lea la, o le experience lea lea ua tatou aoaoina mai i le lavapapale ma le ma le isi foi tulaga, o le toalelei o le faaiuga e faia. O lea ou te vaavaai atu foi, o lo o outou talanoa i isi atunuu ma isi atunuu e aumai ai mafaufauga lelei e faafoefoe ai foi a tatou tonu e fai. O le a le taua o lea mea ua aoaoina i le taimi o le Koviti? Ia, ona o le faamai Savea o le faamai o le lalolagi atoa. Aua e silafia Savea e le laitiiti. It's a global pandemic. O le mea e tupu i Tuvalu ma Niue ma Lalotoga ma Toga, ua tupu i Samoa ma Toga. Ia, e pei la o tatou, e ese le awareness sa fai. I lau lea matau i le eseesega o isi atunuu na lavevea ma tatou. Ona sa i ai lava le tulaga o le aao laveai o le Atua, e ui lava ina i ai nai faatamala laiti, ae na i ai lava le laveaiina. Ua iloa foi leaga e gapa ifo le mea ua tatou iloa ua leva ona i fafo le faamai ae tatou te le iloa. It could be a good initiative. Ona ua pei se mea normal foi lea ua Ia, o maua mai i masalo o le reception i lena ia te oe, lau Afioga i le Minisita. Ia lena, onosai mai pea, ona ai o tau faaletonu foi le tulaga o i ai le tala o le tau i Samoa. Taunuu mai. Ia, saunoa ia. Ioe. E faapena la se tulaga o lea sa naunau ai ina ia fai pea le puipuiga, po o fea lava e aga i ai, a ia i ai le tulaga lea o le malupuipuia. Ia ma na ua sagatonu le finagalo lea na e saunoa i ai. We have to live with COVID. E leai se isi mea, o le tatou ola faatasi ma tatou aoao faatasi, aua o le talitonuga a fomai, e le toe alu ese ma o tatou tino. Pau lava le mea o le tatou mataitu, ia tausi pea le lava o le malolo, ia ma inu fualaau. Sa ma feiloai ma le tofa Ulu mai i le afioaga o Tafua ma Salelologa i le taeao nei. O le a ta see ese ma le Koviti, o lo o momoli atu ia alofaaga. O le satini na o le Maota i le taimi foi o matou nutimea ma le toeaina malolo manumalo o Faiilagi le folauga a le ua tea. Ia, o lo o momoli atu alofaaga. Ta see mai i le mataupu lea, o lea ua vaavaai ma silamio le atunuu, tafefe i lau Afioga i le Minisita, ia, ma le faasinoala i le mea lea ua oo nei le poloketi o le Talomua a Samoa ma le atunuu atoa. Saunoa. Ia, faafetai. O le agaga moni o le suiga lea ua fai Savea mo le tatou uluai seleselega itumalo. E tasi lava le manulauti na omai loa i totonu vaavaai, o le tatou tilotilo po o le a le gaoioiga ina ia aua ne i faaletonu tele le atunuu i mea tau taumafa. O le fatu atoa lena. O tatou vaavaai nei i le poloka o alavaa, tatou vaai nei i le taugata o le soifuaga talu ona fai le Koviti, sii le tau o le penisini, sii freight, sii uma le tau o oloa talu le Koviti i le lalolagi atoa. O le pusamoa na tatou talanoa i le $40, o lea ua lalata i le $80. O le taga alaisa na faatau i le 20+, ua tatou talanoa i le 50+. O le penisini sa pau, ia ua lele i luga. A o le mau na faatonu ai au e le Kapeneta ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, Laauli, ia mau le atunuu. O le mea muamua lena. Ia ma lena sa tulai ai loa le tulaga lea o le faatulagana na amata mai la i le tatou faiga foi lea o le a fai pitonuu, ia ma fai faalapotopotoga a le aufaifaatoaga, ina ia amata ai le faamoemoe, ina ia i ai se amataga foi lea amatamata, e le faapea tuu atu loa o le atoa, leaga e tatau ona toto mea i lalo ma lava fua o fualaau aina, fua o fualaau taumafa mata, o mea aano, faapena foi ia manufasi, ia ma tulaga o i'a ma figota o le sami. O lea la sa tatou sau ai nei mo le 6 masina lea ua lumanai, lea ua tuanai nei. Malie. Sa o ai e taumafai e una'i le talomua. Sa tatou faaigoa lava o le talomua, ona o le tatou tala masani. Ia, o i e pei e agai mai ai le nuu ia po o le asosi ia e faaali oloa. Ia ma le talitonuga, ina ia fai le auala e fautuaina le atunuu, ia toe agai e toto meaai, so o se ituai, ma faga lafumanu, ma i'a foi o le sami, ina ia mau le atunuu. O le mea muamua lena Savea, ia mau le atunuu. I le vaai la ma le tilotilo i tua atu o le isi 6 masina lea na tauave mai ai, ia, viia le Atua. O le tele i mea uma foi lea tou te molimau mai i itumalo, aemaise foi nuu sa matou i ai, ia ua toe faaosofia lagona la nei o le talitonuga, se o le tamaoaiga ma lou siosiomaga lelei ma taumafa, o lea lava ia tatou. Ina ia lava mea taumafa mea aano, lava mea taumafa mea lelei, ia ma i'a o le sami e faaopoopo i ai. Ona leai lava se mea tatou te toe popole ai, aua o le taimi lenei, ia, sa tatou oo mo le tasi le vaa i le masina Savea, ae sa tatou i ai mo le vaiaso uma ma le vaa. Ua aumai tatou oloa ua sii i luga tau, ia a ua lea ua faatulaga, lea la e faasolo ai nei le tele ma le anoanoai o tatou talomua o lo o faasolo pea. O ananafi, lea sa matou i ai i Salafai i le afioaga foi o le Afioga i le Sui Palemia, ia, ma matou tapena ai foi tulaga uma pei ona silasila mai foi i luga o upega o faamatalaga. Ia lava. I ai uma nuu o Saleaula, o Mauga, Samalaeulu, Patamea. Ia, e lagona ai ia te au nei lou taunuu atu ma lau vaai, o mea ia o lo o mautinoa ai e fua i ai o tatou talitonuga o lo o lava meaai i le atunuu. Malie. Malo. E le gata i lea, sa matou soatoa foi mai nei sa au i le itumalo o Lepa ma Saleapaga, ia ma le tatou itumalo, sa fai foi le talomua i le aso. Malie. O le mau lava lea sa tauave. Ia, o le tatou tamaoaiga, o lea lava i o tatou aao. Ia, o le talitonuga ia lava ma totoe mea uma mo le aso, o le vaiaso, o le masina, ia ma faasolo ai. O le faamoemoe la lea i ai Savea pei ona tatou masani ai i aso ia. Manatua foi oe e tasi lava le faaaliga a faatoaga sa masani ona fai i le taulaga. Moni, moni. Tasi Apia, e omai uma ai Aleipata e tau i Falelatai. Ia na tasi ai lea o le faaaliga, e le omai uma ai la le aufaifaatoaga, e le maua foi ni avanoa, leaga e pumoomoo le faatulagana O le faaaliga lea. Faapena foi la Salafai, mai le faasaleleaga e tau i Falealupo, e tasi foi le faaaliga e masani ona fai i Salelologa. A o le suiga la lea ua finagalo i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ina ia fai uma faaaliga faatoaga i itumalo taitoatasi uma e 51 o le atunuu. Malie. O i ina e matua mautinoa e leai se itumalo e faaletonu i meatau taumafa. Ua uma tatou mea aano, talo, fai, ufi, popo, niu, ulu, tamu, manioka, o fua na lea e vaaia i le taimi lenei talo mua uma ai e alu. Tatou atu i tatou mea lelei, povi, puaa, moa, mamoe, pato, ia, o mea fafaga na lea sa masani na tatou faatuatuanai. Ua e silasila Savea i le taimi lenei, e 60, 70 container, 40 futu i le masina. O lo o taumamafa ai le atunuu i le taimi lenei. E 50 container alaisa, 30, 40 container falaoamata. A o mea nei Savea, e le ni tatou meaai. A ua siitai la i luga ma le tau sa masani ona i ai. O lona uiga o le feau lea e momoli mai i le faamai, e le tatau, le tatau ona tatou toe ola faalagolago i mea mai fafo, ua tatau loa ona tatou toe galulue e fai taumafa mo le atunuu. Tuu atu agai i le gataifale, ia ua matua o le atoa le Ofisa o Faiga Faiva e toe faamalosi, faafailelega i'a, tilapia, faafailelega faisua ma aliao, faafailelega limu, ia, ma le faamanuiaga lava la lenei Savea e maeu le alofa o le Atua. O le tau atule lea e i ai i le taimi lenei ua atoa le 3 masina o alu. Ae manatua foi le mea nei taitasi lava masina ma maua. A o Salafai, o lo o alu pea le mea lea o le tau atule. E oo mai i le taimi lenei, o ulu, e uma atu le isi fuata, e a lea foi ua fotuai le isi fuata. O le tai moli lea e feagai ma matou i le taimi lenei, manatua foi o aso e le moli Saina ma le moli, moli Samoa. Se le umi lava ma maua. A e silasila lea o le a savali le 2 masina o le tai moli Savea. Malie. O foliga vaaia na o le alofa o le Atua o lo o fua lauusiusi pea, fualaau aina ma fualaau taumafa mata. A o le faatavalega la o le polokalame a le tatou Malo Savea, e tofu lava le itumalo e pasi loa le Tala o le Tupe lea, e pasi nei ia Iulai, ona faasolo loa lea o le uluai seleselega o le faaaliga faatoaga a itumalo uma lava o le atunuu. Pei ona ou fai atu o le mea lea sa fai aso ia Savea, o le $500,000 i le $600,000 lea sa masani ona paketi e le Malo, e le alu uma le tupe lea i le aufaifaatoaga. Leaga e uma ane, e toe alu uma le Matagaluega i tapenaga o faleie, o meaai, o asiasiga ma mau mea eseese uma. O le taimi lenei Savea, e le toe i ai se tupe e alu ese. A faapea o le 500, 600,000 lea o le paketi o le uluai seleselega, e vaevae lelei i itumalo, lona uiga e uma ane pe tai 10,000 le itumalo. O le tupe la lena, e alu sao lava i lima o le aufaifaatoaga. Malie lava, malie lava. E faatau ai meafaigaluega, e maua ai a latou togi, o mea eseese, ia ma le tino i tupe. O le lagona lena Savea leaga sa fai muamua mea nei o faaaliga i Apia. Ia, e fai lava i le tulaga foi lea, seiloga o lau tama faatoa aumai le asiasiga. Seiloga foi e aumai ona omai ai lea o le mea lena o se tau i ai. A o le faamoemoe, po o ai lava le faifaatoaga, po o le lafumanu, po o le faifaiva e manao e faaali ana olo, e faaali lava i lumafale o lona itumalo, ia ma maua ai le avanoa tutusa. O le avanoa tutusa la lena Savea, o lea e faasolo, ma o lea la au polokalame nei e amata ai loa ia Iulai, ma e amata la i le afioga i le itumalo, le afioga i le Minisita o Tupe. O le uluai talomua lena e muamua break le masina o Iulai, pasi loa le Tala o le Tupe ae amata i ina. A o ananafi la, o lea na tapena ai le talomua a le afioga i le Sui Palemia, o le uluai talomua lena i itumalo. Ia, ma o le agaga faagaeetia i lau vaai ma lau tilotilo, o i tonu lava lea e naunau ai le tatou Malo, ina ia taunuu le taunuuga lelei, faatulagana ia lava mea taumafa mo le atunuu. Malo faafetai saunoa faaaloalo foi lau Afioga i le Minisita ma faapupula vaega taua nei o atinae aemaise le talomua lea ma le uluai seleselega aua O lau Afioga e tupuga mai ia i latou sa lalagaina le vao ma faaee le tai i le tele o atinae sa faia i na vaitau, ia ma talitonu lava i laueleele o lo o taoto ai le faamanuiaga a le Atua, lea la ua tatou pei ua toe foi le vai i le mea na sau ai. Faafetai tele lava i lena tofa lelei. O le isi vaega ou te fia avatu, o leaga o lea matou te molimau atu i inei, ua oo i tagata e nonofo i nuu tu taulaga, e latou te iloa loa le mea la e fai ai le talamua, ua o tietiega i taavale ma o fai a latou faatauga mai i nofoaga na. O se mea lelei tele lau Afioga i le Minisita i le matau atu. O le vaega lona lua lena o le polokalame a le tatou Malo. E le gata ina faaali oloa a le aufaifaatoaga i itumalo, ae uunai atu ai la ma tatou exporters, nai tamalii ma failauga ia e laua oloa i fafo. Ia, o le tulaga lelei la Savea, e le gata ina faaali oloa a le aufaifaatoaga, ae toe taulia uma lava i le aso lea. O le aufaifaleaiga, ia, o le aufai hotels, ia lea ou te vaai ai i i. O latou uma lena o lo o omai e faatau atu mea nei e felanulanuai i lau vaai ma lau matau i le tele ma le anoanoai. Fualaau faisua, fualaau taumafa mata, e matautia. Ma e na matou i ai ananafi i Savaii ma le faauluuluga o le Iunivesite Aoao Alafua. Na oo atu le polofesa lenei ma ma talanoa, ma avatu lana tuualalo, Laauli, ua tatau ona tilotilo le Malo i alo ma fanau ia e agai tele i le poto lea e agai e vaai isi tomai, agai i le faaloia, tulou lava foi, le faainisinia, o le faaloia, o le faafomai, o le suetusi. Ae o lo o oge pea le atunuu i le tulaga i le mea la lea o le tulaga o tagata e i ai le tomai i le agriculture science ma le food technology. Ia ua e silasila Savea, o tagata sili na milionea o atunuu uma o le lalolagi are the farmers. Ae a tau le fama ia tatou, e pei o le option mulimuli lava lea e mafaufau i ai le tamaitiiti aoga faapea, there's no hope. Alu loa e amo le peaato, ia, ma fai le maumaga. Ae galo ai le taimi lenei, ua tatau ona tatou tilotilo i le faaoloaina o alo ma fanau ina ia o latou loa le tulaga o le siitia e ogatusa la ma le tatou SROS. E toe gaosi ai isi oloa i luga o isi oloa ma mea faapena. Ae o le tulaga lena lea ua i ai, ua faatu e le tatou faigamalo le itutino sa i ai muamua foi i taimi o le Esetete Tausi, sa tatou i ai le Produce Market Division. Sa gafa ma le aveina o oloa i fafo, sa tatou i ai i le 60, 70 container pusa talo ma pusa fai, sa sau i masina uma lava. Peitai, ua tiai e le Malo le mea lena, ae uunai i nai tagata exporter private foi ia. Tavea e le taitai lava le malosi o nai tagata na e o ai latou na o latou. E tatau lava ona i ai le faamalumaluga ma le endorsement a le Malo. Government to government level approach and government and government level contact. E mafai ai ona faafia ma faigofie uma le savaliga. A o le tulaga tonu lena lea ua toe faatulai, ua uma ona faatonuina au e le Palemia ma le Kapeneta e toe faatulai le mea tau o le Import and Export Authority. Ioe, le import la, e tatou te tilotilo i mea e le tatau ona tatou toe aumaia i totonu, ae fai e tatou. E i ai e lava mea mata o mea aano ma manufasi ma mea faapena. Faapena foi tatou tilotilo e faataua a tatou oloa o lo o aumai i totonu. Ia, o le a aumai pea nei apu ma nei moli o lea e matua fua le tatou fuata moli ma tatou ma tatou uesi ma mea. Ioe, ae pei o le lagona lena Savea, e matautia le o atu foi a le aufaatau e faatau mea ia a le aufaifaatoaga. Malo, faafetai, taua tele. E i ai lava le taimi na ta talanoa ai o fesiligia lau Afioga i le Minisita. Faamata i ai se taeao ua tatau ai ona agai le tofa a le Malo i le faatuina o se distribution centre i Aukilani po o Wellingtone po o nofoaga ia e tumutumu, dense populated Samoan and Pacific community population. Ia, o le tasi lena laasaga Savea ou te iloa e te malamalama lelei i le taimi foi na ou Minisita i 2016, sa tatou feoai ai la e saili outlets mo tatou. Ia, aua a ta talanoa sao Savea i le taimi lenei, e laki lava e atoa se 5 pe 6 ni faleoloa Samoa o ia Niu Sila atoa. Ua matua pulea uma e tagata Initia ma tagata Fiti faleoloa. Ona o le mea la lenei, o lo o i ai le faamalumalu a le Malo a Fiti i outlets ia. O e manatua e tatou dairy uma lea e i ai, ia, o Four Square, o Seven Day foi lea, e pule uma e tagata nei. A o latou la, e koneti sao mai ia le maumaga lea i Fiti, ma fua fualaau e avatu sao lava la oloa a le aufaifaatoaga i Fiti, alu sao lava i luga o fata o oloa a le au Fiti. O tatou la, ia, na e te silafia le tauvaga ma le propaganda lea e alu. E tatou te o atu, o la e saofafai tagatanuu o nuu nei i le meth, New Zealand. Ia na avatu loa lea o nai tatou oloa faauu le fumigation foi lele. Ia e uma ane le 2 vaiaso ua pala loaloa tatou oloa, ae faaalu pea e le green lane foi lea oloa a isi atunuu. Ia, a o le agaga lena lea e taumafai ina ia toe faatupulaia le tulaga o tatou outlets i ina. Ua i ai le fale tasi lea na faatu e le faigamalo lea na uma nei, o le fale na taupule i lou taimi i 2016 ae ou te le i faamavae, ae faafetai, o lea ou te sau, o lea na faamautu. O le fale la lena Savea, e le tatau ona tatou toe tuua, e tatau ona fai le fale i Aukilani, fai le fale i Wellingtone, fai foi le fale i vaega uma o Ausetalia ma Amerika. Ma o le tulaga lena o lea e tapena ina ia i ai le tulaga e le gata i fua faaeleeleaga Savea, ia a o isi foi a tatou oloa o lea e manufacture i inei. O tatou meaai foi ia ua uma ona gaosi, o apa peepee, o tatou mea taulima, o lavalava, o mea uma tau ia tatou, e pipii faatasi i le tatou trade and commerce. Ia, o na ia i ina tatou ofisa foi ia o le au trade foi ia tatou High Commission. Ia, o lea e tau fagufagu atu nei ina ia faaaoga latou na. E o ifo e vaavaai po o a mea na e manaomia e le maketi. E lau atu ai mea mo i nei. Ae sao lau saunoaga Savea, e le o toe mamao na ua faasalalau le auala e faatulaga ai le fale lena i ina i Otahuhu. Malo. Ina ia fai ma nofoaga tutotonu e ofaga uma atu i ai taualumaga o le talofa aisa lea na taumafai i le taimi lea na amata, lea ua alu atu. E alu atu uma ai le taamu, o le ufi, fai Samoa, o le manioka, o le talo, ulu, ma mea faapena. E oo foi la i le tatou i'a, ia, na fai lava lau lui ina faatoa ou taunuu mai. Ou fai atu i le au exporter ia e toatolu, susuga foi ia Tuilaepa Matafeo, ou fai atu, uso, ia e faia le mea lea ia mafai ona oka le poge i Aukilani. Tautuana ma oe ia oo le paumalo ma le palumalau ma mea na i Aukilani. Se i taumamafa le atunuu i le ulutunu ma le peepee moi. Ia aua e pei o le apa peepee ma le tara lea tou te taumamafa ai i le tele o taimi. O lea la ua amata foi ona faagasolo atu le mea lena, o tatou ofulimu, ia o fagusea lea ua alu atu, ia ma le tele o isi mea uma o lea ua amata ona faataavale atu i le tulaga lava faa-frozen. Ae o lea ua amata ona tau talatala i le taimi lenei tatou vaalele, ia talosia ia. Talosia ia ina ia mafai ona avatu ai le tele ma le anoanoai o fua faaeleeleaga. Ae sao oe Savea, e tatau ona lava a tatou outlets. O lo o i ai le susuga i le alii fai a susuga i le faafeagaiga taulagi. O na i ina i Niu Sila o lo o loloma le oo mai i nei i le tulaga lava ia faapea e i ai ona faleoloa ma tulaga uma e faatulaga ai mea na. Ia, o tamalii tonu na lea e manaomia i nei ina ia o atu sao a tatou oloa ia agai loa i fata o faleoloa a tatou. Malie lava, malie lava. Malo faafetai, taua tele lau faafofoga Samoa i le taumafaiga foi a le Minisita, aemaise mo le manuia o le atunuu atoa ua alo o faagasolo pea le tatou seleselega o le Talomua ma le. O le isi vaega ou te fia comment ai ma avatu le faamalo, ona o lea ua vaavaai atu nei, ua agai ia le Ofisa o Faiga Faiva e saili pole ma nofoaga e faailoga ia le toe o ma taase solo i le sami ma le vasa o tatou tagata, ae agai sao lava i mea o lo o i ai pole ua faailoga mai le mea e tele ai le i'a. Faafetai i Laauli i lea foi mafaufauga lelei ma tofa lelei mo le tele o nai tagata foi lea faifaiva i le gataifale ma nuu tulalata i le sami. Sa ou i Savaii ananafi, ia ma sa ou agai foi tonu lava i le mea lea e te saunoa i ai Savea i le aufaifaiva. Ia, e maeu le alofa o le Atua i le tala na aumai e le tama lea i Luamanu, Seumanu, Tauvale. O le tasi lena o vaifaiva fagota i Salafai ma le afioga ia Asiata, Peresetene lena o le Aufaifaiva, o le mau na aumai savea ia te au. Laauli, o pole ia na e faapipiia mai le 2016 27, e te le talitonu i le matou tala, ua maua ai le asiasi ma le alpacoa i pole. Ou fai atu, ea? Ali. Ua e matautia le mau na fai atu, ia lelei faafetai pe afai ua maua le tulaga lena. Ua e manatua foi nai tagata faifaiva savea. Ia e faalagolago i le malolosi o afi e fai ai le tuli atu ma toso ai le long line. A o le mau lea na aumai e le aualii, sole, na ona matou o atu lava i le pole, tuu loa i lalo e le toe tau tosoa le laina, ae tuusao i lalo le 20 le 30 maunu, alu sao lava i lalo. Ia, o au foi la ia ua ou teilaga e fou le mea lea ua faalogo i le mea lea, ua e manatua foi na o le tatou pole lava, ia tele lava i le atu ma ia foi o le gaono ma mea faapena. A lea ua maua ai i'a nei, seiloga e te agai tele i le tulaga o le loloto o le sami ma le 20 maila i fafo atu faatoa maua i'a ia. Ae o lo o alu pea le faapipiga pole i le taimi lenei. O lo o 8 pole o lo o i Savaii, faapena foi i Tumua nei, a o lo o i ai isi pole o lo o faataatia nei, masalo toe 4 isi tatou pole fou ia e faasolo i le taimi nei ma le faamoemoe o i e mapu i ai le aufaialia uma a le atunuu. O i e le toe maimau ai ni penisini i le feoai, e le toe maimau ai foi tulaga o le lamatia o le soifua. Ia ae agai tonu lava la i le taimi lenei. O le taui'a la lea ua i ai matou i nei Savea, ia, o le faamoemoe autu lena, o le avatu lava i ina. A foi te silafia, e leai lava se isi mea, o le tino i tupe lava e maua, o le tino i tupe lena lea e manaomia. Ae o le ou te faamaonia lau saunoaga i le tulaga lelei, o lea ua agai i ai le polokalame o pole. E le gata foi i pole mamao, ia o pole aloalo ma pole latalata. Malie. Ia lea la e vaai nei, o le uiga lena o le tala lea ta te talanoa ai, o le tau atule lea e i ai ia matou, lea o le a savali le 3 masina o ta le atule. Tolu. Ia, atonu o i ina o lo o i ai le tulaga lelei ona o le autu o pole o le faalalata o i'a, o aliao, o faisua, o le limu fuafua, o mea na lea e matua agai i ai le mamafa o faasao i le taimi lenei. Malo, faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ta see mai i poloketi ia aemaise foi o le tapenaga o komiti o nuu ma afioaga ma itumalo o lesitala. E mafai ona faamautu mai e lau Afioga o le Tala o le Tupe o lo o muamua o le a alu ai loa le miliona tala a lea itumalo. O le mea lea e talanoa nei i ai tagata ma faaleaga pea lau Afioga, ma faaleaga pea lau Afioga i le Minisita mai, e pepelo Laauli e leai se mea, e pepelo Laauli e leai se mea. Ah. Se i saunoa ia aua o lea ua fai mai nei. Faamautu mai e lau Afioga. O le Ioe. O ananei na aumai ai le lipoti e le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai. Talie lava. O ia tonu lea o lo o gafa ma le tatou faamautuina o itumalo foi ia lea ua agai mai e lesitala le tatou poloketi. Ia. Ia, ma aumai ai le tulaga maumaututu e tusa e 29 itumalo, 30 itumalo o le FAST ua uma ona lesitala i le tatou 200,000, ae 7 itumalo o le HRPP. O lona uiga la, a fua le fua faatatau, a fua le fua faatatau lea e i ai i le taimi lenei, ua ova atu ma le 70, 80% o le Palemene, o lea ua maua le tai 200,000 o le polokalame. O maua mai Savea? Maua lelei atu. Kilia lelei. Ia. Ia, o lea la ua faasolo le tatou 30, 40 ma ona tupu lea e i ai i le taimi lenei o itumalo ua uma ona saini feagaiga o le 200,000. Malie lava. O le 200,000 lea Savea e fau ai ofisa, faamautu ai le aufaigaluega, faamautu ai le tulaga o kesi ma mea uma ma totoga o ofisa taitasi. Ia, a maea loa la le Tala o le Tupe lea e alu nei ia Iuni, maea le tausaga lenei, e faagasolo lava le polokalame o le faatinoina o le 200,000 lea, seia maea lelei tulaga o le Tala o le Tupe lea ua taatia nei i le Maota. Malie lava. O le Tala o le Tupe la lea e taatia nei i le Maota, Savea, O lo o i ai le 51 miliona nei. Malie lava. Le 51 miliona lenei, na pisa mai lava le amataga i le Itu Agai. E le tupu, e le moi, e le taunuu. Ia, Samoa ma lau faafofoga mai, ia, na e tou te silafia, sa lava le onosai ma le faapalepale. O le a le tele o upu ma tala na saunoa i ai, e le tupu, e le moi. Lea ua outou faafofoga i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe, ua folasia ai e pasi loa le Tala o le Tupe i totonu o le isi 3 vaiaso lea e lumanai, ia ona oo loa lea o le miliona i totonu o itumalo ia ua uma ona saini feagaiga. Malo, faafetai. Faasolo ai loa polokalame uma o lea na faataatia. Ia ae ua ou manatu Savea e ta te le toe apoa le pola e motu i tua. Malie lava. Ioe, o le a tali pea galuega, ia ma tali pea le tautinoga o le faamaoni, ia ma le tautinoga ua faatupu manatu, o lea ua taunuu le tatou miliona. A o le mea la e malie ai Savea, e tau solomua le aualii ia na fai mai e le tupu e le moi, ae vaai le omai le akoa i le ae vaai le omai le akoa e omai e lesitala. Ia aua ua uma ona fai atu, e le avea le tetee o le faipule e toatasi e taotaomia ai le manuia o nuu ma itumalo. Ia, e le o i ai foi Tuivalea, tulou lava, itumalo e toa-20 la e i le la itu o le vai. A outou finagalo e maua le manuia ma le mea lea ua faasolo atu, ia e tatau ona outou feosofi i luga o le tatou vaa lea ua alu. Ina ne i te i se isi ua oo le vaa i Tutuila, ia ma tali manuia, ae le o i ai se fuafuaga faapena. Malo. A na ua tautino Savea, o le Tala o le Tupe lea e faagasolo, ua uma ona faataatia le tatou $51 miliona. Ma e le o ni upu e avane ai. Masalo e oo atu i le isi tausaga faaletupe, e tilotilo le faigamalo pe le tutu atu i luga. Ioe, o le a fua lava i le faatinoga o le miliona lea o le a alu ina ia faatulaga lelei. Malo faafetai. O le isi vaega sili ona taua mo le silafia e le atunuu ma le au tauaimaa, e le faapea na o le outou omai lava tufa loa miliona. E i ai faiga faavae fou e tatau ona atagia ai i ina le good governance, accountability ma le transparency ia ati le vaai ma ia tali atu i le tulaga o le faaaogaina tatau. O lona uiga, e ese la faiga faavae fou a le faigamalo fou ua taunuu mai, e le tau mulimulitai fua i mea sa, i faiga faavae sa faia e Tuilaepa ia ma lana vaega i lona vaitau. O le sao lena? Ia, ioe Savea, na foi e te silasila atu ina ua amata ona fola le mataupu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le atunuu, ia ma avatu le tautinoga Samoa, afai ae aumai le tou faatuatuaga, e matou te omai loa fai le poloketi fou lea mo le atunuu. E tai miliona a le itumalo e atinae ai le itumalo. E le o se miliona foi e tufa pei o le mea lea e pisa ai nei Savea. O le miliona e fai ai atinae a le itumalo. Peitai, faatalitonu-gata i latou o e e le talitonu. Ia o le natura lea o le soifuaga. Ua e silasila foi Savea seiloga ana pai le lima o Toma faatoa iloa o le Alii Faaola moi lea ua toe tu mai. Ia, o lea la ua faapea mai, Laauli, o fea e te sau ai ma au fuafuaga nei, i le taimi foi na vevesi ai foi le debate. Ia. O fea e te sau ai ma au fuafuaga nei, o fea mai ai tupe? Ia, na tali lava le tali loto tele ia ma le tali talitonu. A matou omai ae aumai le faatuatuaga a Samoa, matou te le mulimulitai i a outou faiga faavae. E fai foi faiga faavae a le Malo fou, e faatulai ai se poloketi e manuia ai tagata uma, mai fanau e tau i tagata matutua. La taofiofi le mea lea o le fai konekarate, taofiofi nei o galuega tetele, leaga foi e manuia ai lava na o e sa i totonu o le Malo. Ia lava. E manuia ai na o e sa i totonu o le Kapeneta, e tofu lava le Minisita sa i ai i aso ia ma le konekarate. O le mea lena la sa fiafia tele ai agai i le tulaga o le faatulagana o galuega tetele faapea, ia leaga e uma ane lava, ia e toe o lava i a latou konekarate le mataupu. Ae pei o tulaga na sa manatu ai, o le ave loa le tulaga i le poloketi lea, e na o le $51 miliona. E ave sao lava i lima o tagata Samoa e atinae sao ai tagata. A o le tupe lea e faaalu i tausaga uma, tausaga uma i atinae tetele a le Malo, e ta te talanoa i le $500 miliona, $600 miliona. O ai la lea e alu i ai le tamaoaiga lea, Savea? Ia, tulaga lena lea e silafia e le atunuu. Tatou o fai le faigamalae vaalele e le taunuu. Tatou o fai le tulaga o falepuipui e le taunuu. A o lea faatoa faataavale atu se poloketi e oo tonu i aao o le pule mamalu a alii ma faipule mai itumalo. Ia ona ou manatu lea, ia malilie ia, malilie ia i latou o le au tauai ala ma le au tauai maa. E leai, e le se mea ula le mea lea na fai atu. Alie lava. Lea lava la ua outou silasila mai ma outou vaavaai mai i tau e muga na fai. E leai, taatia maia e ese foi a matou economically development strategy. Ia lena. Ia ma e eseese faleaoga na tatou aooga ai. E le faapea foi e talai mai tou PhD ma tou faailoga tetele e sau i fea. E leai. Sa matou aooga foi matou i le falo matai ma le fua i luma fua i tua, vaavaai i le lagi po o fea o agi mai ai le toelau ma le lai. E faapena le soifuaga lea tatou te ola ai. Ia ma o tatou manatunatu, ave le faamuamua o tagata. Tagata e tatau ona ave i ai le faamuamua. Ia lea la e alu ai i le taimi lenei. A o tulaga lena na sasa ai lava taita, o fea e te sau ai mau tupe? O la e i ai tupe. Savea, i le faafofoga a Samoa, e lava ma totoe le faasoa a Samoa i lona tamaoaiga sa atinae mai ai nei tausaga e tele. Faatoa le lava lava, ia pe a alu loa le faatautala ia ma le soona fai lea sa fai. Lena. O lea la ua tatou oo mai nei i le uluai taimi, $51 miliona e alu sao i aao o Samoa. Lea sa tautino i le taimi o road show ma mea uma na, ia ma e faafetai i le Atua, ua tau lau o le faamoemoe. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita i lou lavapapale foi i lou talitali mai, aua o lagona lava ia foi o tagata o lo o e faafofoga ma faalogologo foi o fetufaai ai ia manatu, ia ma faapena ai lava ona avesese ai lava e nisi e toalaiti ia tagata o lo o latou faaseseina ia le ala le ala sopo o le atunuu, a o le toatele lava o lo o i ai le latou lagolago ma le latou faatuatua i lau Afioga ma le Tamaitai Palemia, ia ma le Kapeneta ma le Faigamalo o lo o i ai nei. Se i ta see mai lava i i le faaiuga lea a le Komiti a le Palemene lea na faasolomuli ai, lea na faia Tulafono foi lea e tolu. O lea la ua le taliaina ia le lafo o le faasolomuli i le vaega muamua, a o le 2, 3 ma le 4, seia oo ina ave ia le mataupu i lima o le Matagaluega o Leoleo e tatau ona faia se suesuega faasolitulafono ma amata loa ona fai ni moliaga o tagata ia o lo o i ai i le lipoti. O le a le mea ua tuai ai ona faatino mea ia? Ia, o le taimi lenei Savea o lea ua pasi le lipoti a le Palemene. Pau le itu lea na, leaga e le i manino lelei le finagalo o le Komiti, po o le faaleaoga, po o le faasolomuli. Ia, a o lea ua avatu le fautuaga a le Kapeneta, e manaia le faasolomuli. O le faasolomuli la Savea, e faasolomuli i aao o le Pule Faatonu, Palemia, Kapeneta. E toe aumai le Tulafono, e toe tapena lelei. Aua ua leai se Tulafono, ua uma ona talepe le Tulafono i le 1981. Ua leai la se Tulafono e faatino ai galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le tulaga la Savea mo le faagasologa i luma o le mataupu, e manaomia le aumai i le Palemia ma le Kapeneta se i toe lauliliu uma faaletonu o lea Tulafono. Ia ma sau ai loa ma le fautuaga a le Komiti Faa-Palemene, se i silasila le Palemene i le auala na tasui ai le Tulafono e aunoa ma ala faaletulafono. I auala uma nei na uia ua tuu le finagalo o le Palemene ae tuu i totonu finagalo fou. Ua liliu uma ai le faavaa ma le faavae o le Tulafono i le mea na tatau ona i ai. Ae sa e silasila mai Savea, e fai atu lava e taofiofi ae fai lava. E fai atu e tautolopa ae fai lava. Ia lea na faamalosi mai lava le faatautoina o le Sui Peresetene ma tulaga tofi, ae leai se Tulafono. O lea na faatoa maua mai i ina ua saunoa le Loia Sili, malie le Palemene, toe tilotilo, e fa ituaiga lomiga lea i luga nei o le upega o faamatalaga. Fai se Tulafono faapea i lalo o le la lenei Savea. Ua matua tele ni lomiga ae eseese uma, ae faaaoga ai le saini a le Ao o le Malo. Ia, o le tulaga la lea ua i le taimi lenei, masalo se e tuga le mataupu. Ia, malie, malo. E taliu mai fanua le afioga i le Sao Faapito le Palemia, ia ona lauliliu loa lea i aao o le Komiti Faatonu, Palemia ma le Kapeneta, ma e saofai ai i i ma le Loia Sili. Ou te iloa o le mataupu lenei e oo i le Commission of Inquiry. Malie. E matua matala uma ai suesuega po o ai la tagata ia na na faatinoa suiga ia e aunoa ma auala faaletulafono ma le ioega a le Palemene. A o le taimi lenei, ia o lo o faamuamua le tatou Tala o le Tupe, Malie, ie. Faamuamua le tulaga o le faatautoina o le sui fou lea o Tatou, Gagaifomauga numera 2, ioe, ia ma faamuamua ia ona faasolo atu loa la ia le mataupu tonu lava lea e te saunoa mai ai, o le faatulagaga e le matafaioi o le a fai e le Pule Faatonu. O le a le tulaga o taoto i ai e pei e foliga mai o lo o a i tui pea ma tetee pea le uluga i le Pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o lea ua uma ona aumai le iuga o le Faamasinoga Maualuga manino e le mafai ona latou lotea se isi vaega aua a oo atu i lalo i ina e le o faaaogaina le 1981, omai i luga i le 20 ma le 20, o le mea lava e tasi. A o lea e faalogologo atu lava, o la lava e amata ona faatulaga mai le schedule o le iloiloina ma le lotea o nisi o mataupu, o fea o le a fai i ai le tulaga lea o le mea o le aitui pea i le Malo? Ia, ou te taofi Savea na ua silafia e le atunuu le taumafai atu a le Palemene, Kapeneta ma le Palemia ina ia faataoto i le agatonu le Tulafono lenei. Ia, o lea foi la ua saunoa le Matagaluega o Faamasinoga e lapatai le vaega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia tou tilotilo lelei, o le a faafoi le mea i le Palemene e toe faasao mai mea uma. Ia ae peitai, o lo o faapena lava ona agai le taualumaga o le galuega ma le mea lea e fai, ia, e le o i ai lava se tulaga o le fetuunai i le tulaga e maua ai se filemu. Ia, o le tulaga la lena o lea ua faataoto mai e le Palemene ua faasolomuli le Tulafono agai i le Pule Faatonu e fai suiga, ia ma agai e toe tapena le faamoemoe ina ia toe aumai i totonu, ua taatia i le agatonu. Ma ia aua ne i toe tupu le mea lenei Savea, o le fai faapenei i tua o faaiuga. Ma le fai faasolitulafono o faaiuga e le gata i le Faavae, a o Tulafono nei e lua lea sa pisa ai. Ia, ma e ua uma foi ona fai le tuualalo, na e te silafia e fesootai aiga o Samoa, aemaise foi le Afioga i le Peresetene. A lea matou te iloa, e i ai le malosi tele la i tua o lo o faaaogaina ai pea lenei alo o le atunuu e fai pea le mea lea e alu. A ua uma ona avatu le timaiga, e le tasi, e le na o ia lea e lavea. Lavea ai foi le sa avea ma Ofisa o le Fono, lavea ai foi le sa avea ma Loia Sili, ma i latou na tupu ai nei faafitauli o le Tulafono. Ia, e le uma le alofa ma le tatalogo ma se fau, peitai, ia lena ua e saunoa tonu lava i le mea lena o le a tui. Ia talosia ia. Ou te iloa lava o le tausiga ia a le Sao Faapito ma le Kapeneta o le tausi o le filemu. Ae a oo loa la ina faatulaga le Tulafono, ia, ona faatulaga loa lea o le Tulafono ma i ai tua o patatua o le mea lea e alu i le taimi lenei. O le mafuaaga e ala ai ona ou avatu pea le mataupu lenei, ona e foliga mai e faatauvaa le Tulafono Faavae na suia e le Palemene i mafaufauga o tagata nei. Ma si tamai mea, faafofoga foi la i le upu, fai mai si tamai mea na o le sese o le sipelaga o le mea lea ma le mea lea. Ia, ona fai ona faia e latou. E 2/3 na pasia le Tulafono, ae pe na o le toalima pe toaono ea latou ia na fai nei suiga ia e tua. Se mea talafeagai lea mea Laauli lau, lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te iloa ua leva ona faatalanoa le mataupu Savea i luga o upega o faamatalaga. E mama, e mama i le Itu Agai ma le Taitai o le Itu Agai le mataupu lenei. Ma tau mamaina i le tulaga fai mai, e na ona faataatiaese a Tulafono Tumau, aumai i luga liliu. Savea o suiga e fai e le Palemene, o suiga ua pasi e le atunuu atoa. A o suiga nei tatou te vevesi e le 6 pe 7, ua fai e aunoa ma le ioega a le Palemene. E aafia ai ma le Tulafono Faavae. O le a la le aoga tatou te toe fai ai Tulafono e pasi e le Palemene, ae le fai loa se Komiti faapea e pule lava le Palemia ma le Kapeneta e le toe tauaapa i tua e toe aumai ni mea. O i ina lea e i ai le popolega tele lea e alu i le taimi lenei, ma le talitonuga ma le faamoemoe e le tatau ona tupu le mea lenei. Ia o le a la le aoga e fai ai le Fono Faitulafono a le atunuu, a lea ua manatu lava e sui lava i luga e le sa avea ma Loia Sili le mea i luga o le computer, sui i luga e le sa avea ma Ofisa o le Fono. A o le fesili lena Savea lea e saili, seiloga e fai le Commission of Inquiry faatoa mautinoa o ai le faatonuga. O ai le faatonuga na faia uma ai suiga nei. Oka, oka, se mea matautia le tauvalea ma le taumamaina o le Palemene mamalu faitulafono a Samoa, ia talu ai ia nei mataupu o lo o tulai mai. A o ta i ai i le vaega lava lea i mataupu a le Palemene, o lea ua le o toe i ai ia, ma o lo o faamalolo le tumau pea ia le Susuga ia Tuilaepa, le sui usufono o Lepa, le Susuga ia Lealailepule, le sui usufono o Faleata le 3. E i ai se, ou te faalogo atu o lo o lagalaga i finagalo o tagata i se manaoga o lo o fia fesiligia ai le Afioga i le Fofoga Fetalai po o fea o taoto i ai ia le toe faaaogaina o latou sui lenei, a o le a foi le umi, ona o le pule o lo o i lima ma ulu o tagata o le itumalo e mafai ai ona fai se latou fautuaga, ua toe mananao e faasolomuli ia latou sui ia ae toe fai se isi faiga palota mo ni sui e faia le tautua momoli mai le tofa a le itumalo i totonu o le Maota Fono. Ia, faafetai Savea. Ou te iloa o le mataupu lea e le o se mataupu e faataataaluga i ai se tala. Alie. Ona o se mataupu na matua fale i le Maota, ona o le faaiuga na sau a le Komiti Faa-Palemene ua faamaonia solitulafono e le Faamasinoga a i latou na aafia, lea na fai ai le iuga lea. O le iuga foi Savea i le faafofoga mai a Samoa ma le tapuaiga, e le se iuga faigofie. Leaga foi o i e fua i ai taualumaga o le mamalu, le maualuga ma le taualoa o le Palemene i le lumanai. Leaga e le tatau, le tatau i ni tagata e omai e fau Tulafono a le atunuu, ma toe saofafai i le Maota, a ua faamaonia soligatulafono. Ia. O le itu lena e tatau ona matua manino lelei. O le tulaga o le faasalaga a Savea, e i ai lava le tulaga o le va nonofo ma le va tapuia i le tulaga o le va fealoaloai. Na ala ai ona iu le faataunuuga e le Palemene i le tulaga lea, taatia se i ai se aso, se i mataitu po o a tulaga o amioga ma le faaauauga, pe faamata e fua se tapu, pe salamo i laua ua aafia. Ioe, ma fai ai le iuga, e le mama i le Palemene le faamaonia mai e le Faamasinoga o soligatulafono, ae omai le aualii lea e saofafai e pei lava e leai se mea o tupu i totonu o le Palemene. Io. I le va faafeagai ai la o le tausiga o le mamalu o le Faamasinoga ma le Palemene, e tatau ona fai se iuga a le Palemene. O lea la na fai ai le iuga lea. E faamalolo seia i ai se aso. Ia, a na te silasila mai Savea. Ia lava. E le o fua se tapu. O lea tou te vaai mai, e uma atu le isi lui ae sau le isi faatautee. E uma atu le faatautee ae sau le isi faataumatatao. E uma atu le faataumatatao ae sau le faasiuaupule. I le matou vaai, ua uma le gaualofa. Aemaise matou nei ua leva le Maota, ua uma le tulaga o le fua i luma, fua i tua, fua le faatamalii. E vaai atu, e ese la le mea lea e sau. Ioe, ma o i ina la e molimau le atunuu. Savea a tuu le tulaga sao, o fea e to'a i ai Samoa? E to'a i taitai o le atunuu. E to'a i tulaga o fetalaiga ma saunoaga ma timaiga e faatoafimalie ai finagalo o le atunuu. Ia o le mea lea e matau, o le taumafai atu lava o le Malo i se mea, tulai mai, sese, pepelo, valea, le iloa, fai. O le a la le mea e tupu i le faafofoga a Samoa? E le mautonu le tatou atunuu. Ma e tulai foi le tulaga ua agai, ua alu le finau vale, ma le finau sauea ua le mafai ona maua se sagatonu i o latou mafaufau. E tau faasaosao atu ai le mau mea lea e faasaosao atu i le taimi lenei. O le fai atu e tele le aafiaga, ae fai mai, e se tamai mea laitiiti e le afaina. Aua tou te popole fua i le faamasinoga e le i aumaia se ma faasalaga. Savea, e le laitiiti le faaiuga na fai e le faamasinoga. Se manu, se manu ana leai le taunuuga o le mea lea na fai. Faapenei la i tafaigata le toalua lea. Le upu sao lena. A ua fai e le faamasinoga le auala e toe lafo mai i le Palemene, e fai e le Palemene le tonu. O le Palemene la na faia le tonu, se i tuu se avanoa se i pe fua se tapu. O le a se tala Savea pe ana fai le faaiuga a le Palemene e nofoaiga atoa? Ia ona tupu loa lea o le mea lea ua e saunoa mai ai, omai loa itumalo e omai e saili ma fai le tonu, ae toe o fai faiga palota. Ae le i tupu le mea lea i le amataga Savea, na ave lau tuualalo, le toalua uma lea, Tuilaepa, tulou lava, ma Lealailepule. A o lua alolofa ia Samoa ma lua alolofa i itumalo, foi e fai faiga palota. E pei o le mea na ou fai, ina ua maea na taupule e matua saisai au ma fai tulaga uma ia ou lavea ai. A lea ua toe faasaga lava le mata o le au, tulou lava, ia i latou nei na faia le mea ia te au. Uma le faiga faamasinoga, ae liliu mai fai au i totonu o le Palemene e faatu le lafo, faamalolo ai au mo le 6 masina. O le 6 masina lava lena Savea ou te savali atu ai lava ma ou alu atu ai lava. Ae ua ou faia i le musumusuga a le Agaga Paia na fai mai ia te au i le aso lea, Laauli, faamavae loa ae alu e pule lou itumalo. Ioe, na toe sau loa e toe aumai lava oe e lou itumalo ona e pule lou itumalo i le aveese ma le toe aumai o oe i totonu. A lea na tupu. Malie lava. O le agaga lena Savea, o lea ua e saunoa mai i le pule mamalu a alii ma faipule, o latou e pule. A la e faafogafoga mai nuu ma afioaga. O la ua uma nei, e le i ai ni la faiga palota. Se amuia na sao. E na sao ona o le le mafai na alu o le sui o le FAST i le pa. Na sao ona o le le mafai na alu o le sui o le FAST i Vaitele. Ma taofiofi e pulenuu ma saisai mau e le sainia pepa. Ia lea la ua oo tonu mai a le taimi nei Savea e aoga togafiti ae le umi. Ia lea la ua oo tonu mai a le taimi lenei, lea na ave ai lava lau upu. A i ai ni mea i manava, tulou Samoa ma lau faafofoga, oe toe fesili itumalo, ua toe faatuatuaina oulua. O lea ua avatu le aveai a le Palemene, ua sau le aveai a le Faamasinoga, ua faamaonia a ulua soligatulafono. O le a la le isi mea e fai? Ia, o le fesili loa le itumalo. Ia, o lea lava e vaai atu lava, oi sole, e pei e le popole. Ioe, e ese, e ese isi mea la ua fau mai e aveese ai mafaufauga o tagata mataupu tuga. Ioe, ae pei e faapena se lagona. Malo, malo faafetai tele le faamaninoina. O lona uiga, a faafofoga mai Samoa, o le toalua lea, they are in deep, serious trouble. Ae pei e foliga mai e le o popole i ai ma talie i ai. E manatua la le isi lave o le mea lea. A faapea nei e totoa e o e fai le faiga palota, e o i tua, manatua e toe lesitala, ae toe alu i lalo o aiaiga o le Tulafono i le agavaa faasui tauva, sau ai loa tigaina ai loa i i, kaukau ai le ua i i, a, vaeatu le saunoaga. Ia, pei foi o lau tala Savea lea na fai atu, e aoga le togafiti, ae le umi. E lea la ua e saunoa tonu lava aua o le qualification lena. E tatau ona e mamā lou lipoti i le Ofisa o Leoleo. E te le i solia se Tulafono e tasi a le Malo. O le criteria muamua lena o lou qualification. Ia ma ua e soli ai foi Tulafono Tumau, ua e le faaaloalogia Tulafono a le Malo. Ua e le faaaloalogia tagatanuu, aua o ai lea na lalafo ai upu ia? O le mamalu o le Faamasinoga. Ia lea ua e silasila mai, Savea, ua matua tapapa ioa i upu ma tala ia e fai mai ia te au. A o la ea la tatali la fai atu? Ua so o le lalolagi atoa o lau ai lota pepelo, lau ai lota gaoi, ia ma ua gagana ai ma tagata ia i tua mai o latou, o lea e mulimuli. Ia e leaga le mea lelei o le onosai Savea, oka le suamalie o le mo le onosai ma le ma le faapalepale. Ia lea lava la ua tatou taunuu mai nei, ia, silasila mai Samoa, ua fai le faaiuga a le Palemene, sa ia i ai se aso. Ia, a lea sa lea sa avatu i ai le tulaga se i fua se tapu, ia ae matau atu, sole, e le salamo. Ia. Ia, la e faafofoga le atunuu ma le Palemene. Malo faafetai tele lava i lau Afioga. Manatua o se vaega o le tautoga o le faamaoni ma amioga taualoa ma le pulea o le Maota. O lea o lo o i ai i le vaega lena, o le sui faipule e ava ma faaaloalo i le isi sui faipule. A o le sui faipule foi, e ava ma faaaloalo i so o se tagatanuu o le atunuu. O le polokalame o le vaiaso na se i mavae atu nei a Seulugalii mai Sydney, o lea ou te faamaumauina lelei. A e faafofoga i le saunoaga a Tuilaepa na faia ia e faaleaga ai le suafa Laauli, tala ai ma le gafa mataga o, o upu ogaoga ma le paaa o lafoga na fai i le suafa Laauli ma lona tupuaga. E te silafia oe a lau Afioga i le Minisita Laauli, sa matuai vaivai lou faamoemoe ma lou fatu i le tele o tagata na vili mai ma, ma, ma text mai fai mai Savea, ta fefe i upu o lena toeaina ua fai. Le ala lena na ona ou, e taualuga i ai le ta talanoaga i le aso. Na ou fai atu i ai, vaai, o ia lava la lena e nofo ma faaopoopo ma laloala, ma lalaola i luga o lona tumuai. Ia, leaga o la e mataitu mai e Laauli, mataitu mai e le Minisita, le Afioga i le Palemia, aemaise o le Fofoga Fetalai ma le Palemene atoa e faia lau, faia le iuga o le alii lea, o lau alii ia. Ia, ua e silafia Savea e i ai lava e faalele, ia i ai foi e matau. O le susuga ia Tuilaepa, ia, ua lea lava ua taunuu i le tulimanu le matuligasia na fai. Ila. Ma ua leai lava se isi mea e tua i ai lona tiga i lona faiaina i mafinauga na fai. O le mea sao lava lena. O le ala foi lea o le tiga faapea o le susuga ia Tuilaepa, ia ona o finauga uma na fai. Ioe, o le upu foi lea o le saunoa i le suafa Laauli a le Malietoa, ia, tulou lava na ona ou faapoipoi vagana i le paia o le nofo. Ila. Le afioga ia Malietoa, susuga ia Malietoa, ia ma le aiga sa Malietoa, ia ma aiga sa Tupua, ona o latou e ona le, e ona le suafa, e le se suafa o au ma lou aiga. A o le faaaloalo na aumai, ou te alu ai e tautua le atunuu. Ia lea ua matau atu, talofa e. Ia, tulou foi le aiga sa Malietoa ia Samoa atoa, o le Laauli o le Laauli i le aiga sa Malietoa. Gafa e fia e tau le Malietoa. Ia faapea la o lena ua na talatalaina ni itu faaletonu, ia, o le a le oo sou leo i ia tulaga. Ia lava. Faitalia le tagata ia e talalasi foi ma talapogisa nisi o le atunuu. E agai mai latou te faaleagaina le suafa Laauli i totonu o le atunuu. Ia, o au ia ou te taliu ae popoe leaga e le se mea patino tau ia te au, o le faaaloalo a lou itumalo. O le a tuu pea ia e folau i le vasaloloa, upu faifai ma upu matala. O la e faafofoga uma ilamutu o le aiga sa Malietoa. Ia, ma aiga sa Tupua i le fai pea, fai pea o le le migao ma le le mafaufau. A faapea e agai mai ia te au, agai mai ia ma te o i le pa. Atonu se i faafesagai lelei o au o le alo o alii ia Tupua. Ia, ma ona suafa la ia ina ana le Palemia e le oo i ai. Ioe, a talatala loa le gafa o mea ia Savea, ona ou alofa lea. Ia. E oo foi lava i le suafa Tuilaepa, sa ou te iloa le aiga na ala ai ona oo i i. Afioga ia Tuilaepa Suavi, Faamataia. Ia, e le toe tele sau tala. E aua e le faapea tulou lava, Savea, e le na o lou suafa Laauli, o lea ou te sapi e le Maota. Ia lava. O isi ou matai uma mai o tatou aiga uma, ou te le faapea ou te tau fai atu. Leai. O a maualuluga o isi suafa uma o lea ou te ula ai, ua ou aumaia lava le suafa a si ou itumalo. Ia lava. E aumai e tautua ai le atunuu. Ia e le afaina. Savea, ua iloa taiao, ua ilo vea, ua iloa aiga, ua iloa tama. Se po te igoa ia Paufai, ua iloa au e le atunuu. Ia lava. Se i vanaga le tagata na te fia tagata ma tausaili sona gafa. Ia ona agai lea e faaleaga faapea. Ia e ui o lea, tumu au i le faaaloalo. Ia lava. Tumu foi au i le migao ona o le faafofoga a le atunuu. Faamalulu foi i le Sau o na tala i luga o peau o le ea, e faafofoga si ou itumalo, talofa e i lau tapuaiga, ia ma lau measina na aumai ou te seei ai, ou te le popole ia te au, pe pupu lou tino ma tafe totoi le mea na ou savali ai, ou te tulai muamua e puipui lau pule na aumai. Ou te alu e tautua le atunuu, ae ou te faamagalo pea. Savea, ou te talitonu le mea lenei o le loto faamagalo. Ae pei e faapena sau tala, e le o talia e Tuilaepa le faiaina popo i mea uma sa ma finau ai mai le amataga. Sa i lona lima le Malo, sa i lona lima le power, sa i lona lima le tupe ma le malosi e na te faia ai so o se mea leaga i se tagata. Lea na fai mai ia te au. Ae te iloa Savea, ua sese le tagata lea na taalo mai. Se, wrong mistake. It's his biggest mistake in his political life. Ua iloa, leaga o ia ma lana polokiki, faatoa ao e Tofilau ma lou tama i Tiafau. A o lau polokiki, na ou sau mai totonu o le toala fanau a lou tina. Sau ai le aiga lenei. Muta ai lea o sau tala lena mea Savea. O a foi tulaga isi ua le isi faasalalau, la e muga mamao mai fafo. Ua ou faatalitali lelei atu i inei le taimi e leana i Faleolo. Taimi lava e taunuu ai Faleolo, ia, na fai foi lea o isi tulaga masani pei ona tatou masani ai. Ia ma lou agaga faaaloalo. Faafetai tele lau Afioga. Manatu o lea o le a seu i fanua ia le ta talanoaga o le alofa atu. Faaaaogagase foi i le aso sa feagai ma fonotaga, ia, ma femalagaai foi, ia, a o lea la ua tuu taula galuega o le aso. Avatu ia lenei avanoa e faatalofa ai ma faamanuia foi le tapuaiga a lou itumalo, o tatou aiga e fia, aemaise o le aiga faatuatua o Samoa i le Atua ua tasi, e le gata i Niu Sila ma so o se tafa o le lalolagi o lo o tapuai mai ai. Ia, faafetai Savea mo le avanoa. E muamua ona ou faapoipoi vagana le faafofoga a Samoa i ona tulaga faalupe. Samoa e leai lava se isi e tu ma sasau a o ala le mafuaalii i le paia o le atunuu, mai aiga ma tama, tama ma aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ona o lea faatoa toe maua lou avanoa i le Tanoaava ma toe fesootai ma le fetalaiga ia Savea, e avea lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele. Sa tatou talanoa a o tu i Fagalilo le tapaau o le Alataua pe tua ma ni a le faamoemoe. O lena ua afio atu le Taitai o le Malo filifilia o le na tusiaao i ai Samoa, o le tali lena o le tatou galuega na fai faatasi. Samoa, ia viia le Atua i mea uma. O a foi feteenaiga ma mea uma sa tutupu, o le taimi o le Atua Savea, o le taimi o le Atua. E leai se isi e mafai ona toe seua le finagalo o le Atua. God's timing, it's God's timing. Avatu ai le faamalo ia ma le faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu mai tafa e fia o lo o maua mai ai le ta faasalalauga, ia aemaise le tapuaiga ia ma le filifiliga ma le faatuatuaga ua aumai e Samoa matou te tulai ai e tauave le atunuu. Faafetai le tatalo, faafetai le faanoanoagamanu, faafetai le alofa tulai ua iu ai ma le manuia mea uma. Pe faigata le ala sa matou asaina, pe puapuaga ma mafatia, ia ma oo lava i tulaga e taupule ai le malaga a le maliu ma le oti, ia ae sa tapuaaoina pea le alofa ma le agalelei o le Atua le faigamalaga. Momoli atu ai le agaga faafetai tele, tapuaiga a si o tatou atunuu. Le aufaitatalo, ia, viia le Atua, ua fetalai le Atua i le tali o talosaga sa tulivae, ia ma momoli le anapogi. Anapogi ma tatalo. Le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia tali mai. O lea ua tali le Atua, ua tulai le faigamalo e tauave le atunuu. Ia tumau ia te ia lona viiga faavavau. O aiga uma, uo, Paolo ma Gafa, Sausausema, aemaise foi lou itumalo Sa Tupua, Sa Malietoa, ia fai tatou mo ositaulaga mo le atunuu. O mea uma na outou saunoa e fai, lea ua faatino ma fai. O le tatou anava tauave, ia aua ne i lafo le tatou maa ma le masalosalo. Ae faaaoga lou tagata, ia, ma le tapenaga o nei mea uma, tatou te le tautua fia matai. A o le upu lena sa fai ala na alu Laauli e fai nei mea o le fia taitai, fia palemia. Tulou Samoa, pule le Atua. Po o le a le umi o au i i le nofoa lea. Afai foi e alu suaga o le vaatele ae tau ane ai, viia le Alii. A o le faamoemoega Savea, e le faaitiitia le agaga o le faafetai. Faamalo i aiga aemaise le itumalo, Aiga Sa Tukua ma Aiga Sa Malietoa ma le mamalu i le Faletolu ma ou gafa e fia ia Samoa. Aua tou te popole, e le i tuulafoaiina e le Atua le tatou faigamalaga. Faafetai tele le lagolago, faafetai tatalo, faafetai le faamanuia. Savea e le taia i fale le ta va nonofo. Leaga afai e filitagaga toa na oe tau le taua lenei, oe le isi. Oe le isi le ao ma le po sa e tulai fofoga le atunuu le tau faasaosaoina o mea uma. Ia o le agaga faafetai lena o lea faatoa toe maua le tatala. Savea mai le uluai aso na ou savali ese ai ma le Palemene ma ta faatalanoaga uma e fia selau na malamalama ai le finagalo o Samoa i le vaa o lea sa sii i le sami, ma sii i le tai faanae, ma sii i le tai o puapuaga, ma sii i le tai o tafiliga. Ua nei, lea ua tatou see i tai o maa o malie, ua au tafeloa Samoa. E momoli atu lau agaga faafetai tele. Faafetai tele, te le tau faalupeina ou sa ma ou faiga, leaga sa e aafia foi i puapuaga ma upu ma tala. Feoloolo upu ia na fai ia te au i upu na lafo foi i lau tofa, lau tofa le alii o le itu. Aisea? Leaga sa e tu i matagiolo o le tatou fale Gagaifomauga e te tausi vaatele o oe o le matua e aga i ai e tausi Samoa ma ona upufai. Ia fai ma viiga o le Atua le ta taimi ma le ta avanoa sa ta taupule ai aua mea uma. O a foi upu ma tala, taimi ua sola ma aso ua alu, Savea o ananafi, ua u i ai lou tua ou te le toe fia manatua. Ae aumaia pea le alofa e fai ma fusi o le feagaiga na osi, ina ia maua pea le tulaga o faaleleiga ia ma faamagaloga. Silafia e le Atua le loto ma le agaga, ia savali le ala fou ma le ala tanu ua i luma, ua uma ona fai le filifiliga a Samoa, ua uma foi ona fai le filifiliga a le atunuu, ua uma ona fai le finagalo o le Atua, o lea e folau ai le tatou atunuu. Ia o le tatalo, ia papaaveloa pea le alofa o le Atua mo le tatou atunuu ma le matou valaauina. Ia alofagia e le Atua le faigamalaga a le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Sao Faapito, aemaise nisi o Minisita o lo o latou malaga faatasi ai avatu le sailia o lumanai manuia mo Samoa. Faafetai i lo outou alofa tulai ma lo outou agalelei, sa o matou vaaia e le lilo e le lanu ona o la outou faaaloalo. Ia manuia le matou faatali atu, Savea. Alo. Ioe, afai e tuai ona ou alu atu, e le mafai lava ona ou alu atu seia maea mea ia ma faataoto le sui fou, ia ma se i faataunuu le tulaga e tatau ona tuu i ai le aufaasala. Ia ona ou alu atu loa lea. A tuai foi, ia ona e afio mai lea i le vaalele ta tafafao i inei tatou celebrate September, faataunuu mai le tatou vaiaso atoa aua tatou faafiafiaga mo si a tatou sisigafua. Manuteleina lenei afiafi Savea, ou te alofa tele atu le mamalu o Samoa aemaise lau tofa, faasoifua ma ia manuia. Alo, faafetai tanoa ma saunoa faaaloalo foi i lenei aso e taualuga ai le ta polokalame. Ia ona e faigofie upu. Laauli, o le Malietoa, o alofa na, o alofa nei, o manu na, o manu nei, maua lou soifua, maua sou finagalo, ta feiloai pea, alofa atu mo le tatou aiga ma le atunuu, ma lo, ma lo tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa, ae faasoifua ia mo le taimi nei. Soifua. Manuia le weekend uso, alofa tele atu. Tele le, soifua ia. Ia lena Samoa, ua outou faafofoga mai. Ia, ua taualuga atu ai foi ma le auaunaga, ia, ma le faatalanoaga ma le Afioga i le Minisita. Ioe. Ia, o lena ua matuai mafolafola lelei i la outou faafofoga mea uma sa fesiligia. Ua ou le toe oo i le isi gasu o le maumauga o le taimi, a o lea na ona faapupula pai lava i le mea foi lele, tago atu ai pe isi paka le lima. Faafofoga lelei ia lena. Ia, se i oo mai ia le Oski Band ma le pese lenei na ou.